Ja mina Ari-Matti Mustonen olen siin Raju Puuri kõrval, kus meil just minuteid tagasi lõppes Raju 14 finaalsündmus. Ja meil on siin Lauri Ülenurm, kes võistles A-klassi reeglite järgi oma karjääri viimase matchi. Kas on tõsi, et see on su karjääri viimane match? Või oli, tähendab? MMA's küll, jah. MMA's küll, jah. Et mis sa nüüd edasi mõtled elus teha, et sul on nii põnev hobi kõrval olnud, et kus sa selle oma vaba aja nüüd paned siis? No, ma arvan, et sport jääb ikka. See ei kao kuhugil on. Ma võib-olla BJJ's teen kaasa. Mis on sinu kõige meeldejääv moment siis sinu pikast MMA spordikarjäärist? Ma nii oska välja tuua, et suhteliselt pikk karjäär on olnud oma tõusude ja langustega. Et ja, niimoodi ma oska öelda. Et, aga mis tunne oli sul see nüüd see match võita? Sa võitsid selle päris ülekaalukult ka. Pidevalt maadlesid vastast üle ja said kogu aeg peale ja isegi mountisid mitu kordada. Et kuidas sul match ajal tunne oli? Oled temast üle? Ma olen alati rohkem võidanud ise endaga kui oma vastasega. Et selles mõttes jah, see match ma arvan, et oli üks minu kõige edukamaid selles mõttes. Kindlasti ta oli, aga Lauri Ülenurm, sa oled enda nime kirjutanud Eesti MMA ajalukku. Palju õnne!